Jaagup ja Arlet panevad Lange motokeskuses proovile, kumb on suurem ralli äs. Edasi suunduvad reisisellid Mäksa kolhoosi mudasmüttama ja seejärel Eesti lennundusmuuseumisse, kus katapulteerutakse maa ja taeva vahele. Ning ega Kastre vallast saa enne lahkuda, kui on selgunud, kes on Kaera Jaan. Kurvist kurvi, Tartu taga. Suveseiklus jätkub reede õhtul kell 21.30.